Sound faiya ni bagui toisa off khai ma khlaike sound faiya hini kwbangma lukurok no screen o nukha comments o sound fai takhur kisa sadi sachin pini sound faikya okay phungni simino live khaina hing tongmani fia nogo sangbadik rok phung aistri simini phaimani taising bichi kudul bayo angbo phungni mai machaya taising mai chau kisa kok salai tongo norok saiman kana ani miyani resignation letter noti kwbangma lukurok kok salai tongo kwbangma no baksa kaham sawo baksa hamia sawo jara kaham sanai haikeba ano hamjaknai rokno ani khakchangma tei hambaiya pharo jara ani against comment sinai comment hamia khlainai borok jara ani bagui hamia sinai borok no bo ang ani hamjakma tei ani khulumung ya pharo aito ani no dusungna ang borokni khao borokni bagui ani bagui hamjakma achairi mayani abo ani no dus wngkha hini ang uansugo hingke tini kwbangma lukurok no phone khaiui baksa dukho nangjago khak hamjago je MLA yakarui tabuk sabo samung khlainai hini ano sunghoro haifano ang sanai norokno je ang MLA yakar phano dofani sound phaya da Bimol Deborma sound phaya ko haida because nung je decision namani balai kaham kaitor nono hamari khaitu बहुत बेसी विकास ननो बहामबाई जुएल सर यू आर ग्रेट पर्सन बेले हमबाई के आं MLA सिप याकार फानो ani tipra sarokni bagui ang samung khlai thanai je jaga dukho kosto kebeng mung phaio jei mansak ang chubanai logi rinai norok tawana badi norok bo jotono kha phiogui kha kuar bai kai joto tipra sarokno hamjaknani saitok baidi hingkaino jeng salsa yok sama mannai pia khoroksa tei khoroksani biruddhe kok salaiui khoroksa tei khoroksano majra berui kok salaile jeng kono dino yok sama manglak haini bagui no ang tipra sarok no joto lukurok no koinai jeng joto no pal baksa ke samung khlai thai jeng chini politics राजनीति no torjakyaui jeng dophano se sigang torjakna nangnai haike chini dopha phiokjaklak राजनीति no hamjagui chini political party no hamjagui Party baik ini dapat jagia
sound disturb network problem ni bagi network ni bagi sound kita kayaknya waktu itu wagi itu. Hello sound clear ungia unka mele yakar phone straight footle MLC yakar phone sini dofani bagi samung klaimani amuto yakaria dofani bagi samung klaina thangnai sound phaya koda network problem ni bagi sound phayango network problem ni bagi sound phayango MLC yakar phone sing dofani samung klaimani abo yakaria joto live nai tongnai ani rangsak ni lukurokno ang belaike hambai mario norokano logiri mani bagai te kaisa chung no ang norno koinani muchungo te koinai je sing social media Facebook WhatsApp tongmani bagai no sing joto bai tabuk kerenggi tongoi mano pia social media Facebook WhatsApp o simi sing comments relai tonga bai nia sing jefru nango jefru khorang ti salanya nango joto no nok ni nongkhuri sing lamao ma phaileinai ma chiri khogleinai ingkaino sini asol samu sing khlaiman nai sing nogo asuk tongoi comments simi rima baibo ingya sing lamao nongkhuri samu ma khlainai gay ang MLC yakar phano norok jotto bebak ani live nai tongmai rok norok ani logio tongo aboni bagai ang norok no belai kai hambaya pharo warto semang assembly o ang already tiprale nikok sajak kok borok nikok sajak amo to jesapano sawi mana kono beparia lukuno kubui bukhabai hamjaknani abose asol kok tabugo je jara rajniti no torjagui tongkongke ang borono koinai rajniti no torjagiawi dofano torjakna nijora sokpaika dofa torka yoksak manka hangkaise sing jekono rajniti khlaibo sing kaham samung khlaimanai haipano ang ani simna amchayo je mansak samung khlai tongo tei khlainai sara Tripura niti prasarok joto jaga joto no pusogiri meya joto sogiri meya abo to kubuiko ani bagai ani khawo kisisa ang wansuka je omohaike Tiprasa ni bagai samung khlainai hini sing wansuk phaitutui tabuk jodino sing Tipralen nikok rok sing tisalailia Tipralen nikok rok no sing pogui thangkai bahaikai chanai wansuk mung rok no wansuguino ang tini MLC yakarka aboni logi ang party obo resign rikha Ashok right wrong abo norok no bichar khaidi ang je man bagai samung khlainani bagai chaitokjak tei chaitoknai tei khlaibo thangnai gai miyani simi phone call message
गोबांमा newspaper rogo belakino ani resignation tuyui kok silayo baksa kaham baksa hamia silai tongo hepano norok ani logi tongma bai ang mungsa wanaya ani samung bisikango norok ani logi tongkangkai sing tebo kaham samung khlaimannai nei wansugo tei thinango tini 30 tarik June 2021 thinango chini tiprasarokni thangnani lama जों निजि निजिनो मा हगलायनाय लामा मा सोनाबलायनाय जों शुधु पलिटिक्स न राजनीति न तरजागै निजि बाय निजि कथालाय माइया आमते हाय हिंकै जे जों चिनि लामा न सोनाब मानगलाक आबुनि बागैनो आं कयनाय जत लुकुरक न जे फायदि जों राजनीति न तरजागायावै जों दफानि बागै सामं खालायानो खरकसा ते खरकसा न माजरा बेरि कक सालायावै जों खरकसा बाय खरकसा याक बाय याक रमलायै दफानाव फियगनो बागै बिसकांनि सामं जों खालायलायनाय जों शुधु बुखुगो दफा दफा हिनि बुखुगो इसिमि कक सायावै जों सामं बायबो एकेबा सामं बायसि जों दफानो फियक माने रिवि माननाय आइनि बागै फायबायदि जत मिलिलाय जों दफा यक सानमनानि जे सामं आ सामंनो जों खायलायनो के तिनि बेबाग आबो काहामनि बागै थैंक यू रामेंद्र शंभुदेव what is your next step sir ani next step जों दाबो वानसुक जायखौ जों तिरक वानसुक लायनाय तामो next step तामो खायनाय तिप्रा दफान लीडर आं नों जतन लीडर आं सिमि लीडर आमते हैया लीडर गोबां माना दङ जत लीडर न गाहाम केबो हामिया जतन चिनि तिप्रा सान बागै सामं खालायनायनि वानसुक जाक लीडर मांनो गे ताबुक जत लीडर रकनो अमनो कयनाय जे फायदि जों जतन मिलिलाय एक जागाव खायै थानसाख्लायै जों दफानि बागै सामं खालायानो के हयतो आजागा गोबांमा बाक्सा हिनैनो मानो सावैनो मानो जे नोंखे बिसुक लीडर काहाम अथवा ओरिजिनल डुप्लिकेट लीडर आमते हैकरो कासावैनो मानो आं बाय खाबायनानै कगिया जों सामं सिखलायते सामं बायसे सिनिमु ते पाल बायसे पाल तंखे साल आबो जत बरनो साइमान तिप्रासारो सिरे साइमान बायसिमिया जों सामंगबो जों आ ककनो जों माथेपानाय फारि ताखुर बुखुरक जत रांसानि लुकुरकनो आं कोरोना भाइरास पेन्डेमिकनि जराव ते आसे ककलो रिग्लाक अनि नगो तेबो बरक फाइतंखा बरक बायबो कक सावै बरनो मारो हरनाय ते जत लीडर्स ते अनि लाइव नाइटंनाय जत ताखु बुखुरकनो अनि खाकसांमा सारि काहाम ते जत